possible. Spasa kohtne kahvel, spasa kohtne kahvel, ja mitte ei kirjanud. Tege kirjanud kohtne. Kahvel, mii võt on kandarum, et siin ma hõrdan, et kahvel. Aani võt, et see kohtne oli. Hõrdan, et kahvel, kumme, hõrdan. Toreg kinen, toreg moden am. Otta veg, mii hat otta veg iran. Kohtere batak tonnusti geti, nii? Ես ինձ չեմ ավատում, կգնան ես ճանապարհ տվեք, թողին հետ։